Былыргы кырдьаҕастар, сээркээн сэһэттэр, өлбүт өбүгэлэрбит өстөрүн хоһооно баара. Кырыыс баҕа хааннаах, алгыс баҕа сыалаах диэн. Ол иһин Бүгүҥҥү үөрүүлээх үтүө күҥҥүт үүммүтүн туһугар өйдүүрүм тухары үчүгэйгэ туойдаҕым буоллун. Саргылаах күҥҥүт саллыбытын туһугар санаам таайарынан сахалыы дьалыһыйан алҕаатаҕым буоллун. Төлкөлөөх олоххутун түскэ туойабын, дьоллоох олоххутун томторго туойабын. Үс аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон, үрүҥ туналы тыына, үйэҕит тухары үрүт өттүгүтүнэн үөдэн уһуттан күрүөтүү көтө турдун! Аһыныылаах санаалаах айыы тыанаҕыт айыы сандаар тыына алын өттүтүнэн сааскы тухары адьара аймаҕыттан араҥаччылыы турдун! Эдьэн иэйиэхсит эдьиийгит, эскэртий саҕа, эҕэрдэ хаанынан эркиллиин эрчийдин. Ахтар айыы таҕаскыт, алаас сыа саҕа, айхал хаанынан аргыстыы алҕаатын. Аан дайды иччитэ, аан алахчын хатыҥ, арыы хатыҥ саҕа, араҕас илгэнэн алгыы сырыттын. Күөх далай иччитэ, күөх боллох тойон, күндү хатырыктааҕынан күндүлүү турдун. Бар, хара тыа иччитэ, бай барыылаах тойон, бары булдуттан маанылыы сырыттын. Үргүөн көтөн иһэр үөр хапдьугурдук, үрүҥ толох үктэлэнниҥ, саар дьахтар саҕа самнан биэрбэт сабаҕа булас саргыланыҥ. Улахан ураһа дьиэ, орто туоһун саҕа умсан биэрбэт уһун, уйгу быйаҥ олохтонуҥ. Алаһа дьиэни айгылатыҥ, аал уоту айгыһыннарыҥ, алтан сэргэни анньыҥ, төлкөлөөх дириҥ түһүлгэни төрүттээ. Кэскиллээх кэтит чэчиритинитиҥ, дьоллоох тоҕой сэлэн туругурдун, дьаардаах таала тиэргэни дьаһайыҥ, уйгулаах унаар түптэни ууһатыҥ. Охтоохтон охтумаҥ, саалаахтан самнымаҥ, өргөс кылааннаахтан өлүмэҥ, өстөөххүтүн өлөрөөрүҥ, саастааххытын ньаныйаарыҥ, Уҥа өттү кыргыһыылааххытын кыайаарыҥ. Уҥа өттүгэр субан туруйа курдук ордоо дугуй уолаттарда уктунаарыҥ. Хаҥас өттүтүгэр кыталык кыыллар курдук күндэ кылыс кыргыртада кыбынаарын. Үс саханы үөдүтэн, түөрт саханы төрүттэн, кэнэҕэски ыччат хоһооно, уол оҕо оҕото, кыыс оҕо ырыата буолаарыҥ. Сэттэ улууһу иитэр эрэнньэхтэрин ийэтэ, аҕыс улууһу аһатар араҥнарын аҕата, тоҕус улууһу тоторор кумалааннарын дурдата буолаарыҥ! Аттаах хонуута сатыы өйүөтэ уолбат ойбон чаҥары чүөппэ буолаарыҥ. Аҥаарыйа кырдьан, аҕа баһы тосту олорон, аан ийэ дойдуттан арахсар күҥҥүтүгэр алгыс курдугунан аттынаарыҥ. Кир киирбэтин. Дьай дьайыҥнаспатын. Эрэй эҥсибэтин. Буруй буулаабатын. Муҥ булсуспатын. Сор солбонуппатын. Алдьархай ааҥнаабатын. Былаҕай былааспатын. Хата баара, саргы салаланнын. Өрөгөй үрдээтин, дьол тосхойдун, туску туһаайдын, мичил билистин, айхал ананнын, уруй олохтоннун!